Greater Tipraland ni imangno twiwi phainai ADC chongmario batainai hwnwi Tipra Mothani ojama Bubagra Pradyot Kishore Debbarma saklaimani yagulo hasteni joto thaiono Tipra Motha kotor kotor khe luku thum botok tai luku him botok chengwi rijakha. Amo haino haino hai tei kaisa luku him botok tei luku thum khlaimani panda nukjakha Santir Bazar bwkhasteni Monu hatio Tipra Motha bai luajijak. O pandao phai manjakha Tipra Mothani adong Ananto Debbarmano karwibo Mothani juda juda adong song. Kok o pandao phai Ananto Debbarma koktwma thumnairok bai kok satani sakha, Bubagrani kaisano imang abo wngkha Greater Tipraland. O Greater Tipraland no swnamna thani jotono thansa wngwi phaibaidi hwnwi bo joto lukurokno kobokha. Santir Bazar ni simi Sanjay Murasing ni koktwma, Chumui TV. Doctor Pradip bwtharmani chwng tabukbo pokya. Pokya, pokya. SDM Sukram Debbarma bwtharmani chwng tabukbo pokya. Pokya, pokya. Abono fill up khe nung thokya chini youth rokno kabo takhurok. Ei mohor Chini dol Tipra Motha declare wngmani pore Maharaj jaga jaga bo rally khainani bagwi prostut khai rikha. Sudu oro simi ya sara Tripura. Je 28 ta constituency no joto jaga no rally wngnai. Obti rally. Tarpore chwng jaga jaga meeting arombo khainai. Tarpore jonosabha khainai. Obo chini prostuti suru wngkha.